thengpi kanghu atum aphan forest asaikhi atum keton kelang kapang chingpon boma porahut kedam tang phai kuni ni phai krener cap arni sat gaung mate rong trok se hawara long ehum tata mobile car thang ponsek kanghu thengpi kenep dunlong thengpi kanghu atum jo padap kanghu pachimir pon pedara jo karbianglong na pen west karbianglong hawara thengpi vir rang annu kilir seng karbianglong hawar kekreng tai ji aphan der delu Laswa long jong silitum ralatum ta cherap chetu duna vi pulote forest asaikhi atum detke jong hele ke khangdun ja phan bor isetami un edet tahai lason thak thaksi ralatum kacherok tok kavidera jok kedam tang phai kuni ni phai krener gap ani kangsam por phai plira chiti malom satgaung mate rong trok sia habar long ihum AS09C 6618 Tata Mobile kepleng tir kanghu seguna thengpi hamren range protection asaikhi atum neptum long check Francis, karbing long life lang aron han same kardom pila nilinon kedo lage rong khang ko intensi arlo sido ahawar bangke rong kuroi ahawar long sidolo jenon ajo porneli ko pthc dake donang ko mala pen ko pthc nang han non karbing long life nan petlang ji make nonang litum theklong po la poson si ko pi potsi karbing long thengpi theng frang ke komaret ma la bangsu bu thak sin na to han petlang po jenon la nilinung kedo la han lo kanghu tum la posong si kai ke ajo dap sta me ke sang se det na jok pinung we si ta me la posong si kanghu theng pi ke roi ponji phangsi la bang so gari pen dak non forsa sai kam dum pen ne bon long lo la sin tum thek long lo gari ke la lo la pen si gona hi theng pi ke la lo halapu hamren range protection asaikhi atum pen kapachini kona tengke kanghu atum aphan nep dunlong le setami bangso thengpi karbiang long pen angtan ki ponja phansi kabor I padupon la pen kenep dunlong check bangso thengpi hi thialong anam ke sikasuri toxic cap bak doji pusi pachini pon satgaung area long si detect nangli tum ka chini teng la bangso thengpi kona hawaran se ponji एने गला बॉर्डर पर आई लपु लोंगजाप ना लपु इलीगल मिल दो अच्छा नगांव डिस्ट्रिक्ट ना थे लपु ना सी एने सप्लाई दो ला बांगसो थेंगपी को पीपी थेंगपी सिदो सार ला थेंगपी लांगनाव दे सब सेगुन साइड सेगुन वाला स्पीसीज अच्छा बाजार डोर कान बैक लोंग जी सार ला बाजार डोर के लगे टेंडर नेटो ऑक्शन क्लोज ऑप्शन पिलोते ला 80 बा 70,000 लान रॉयल्टी वही लान रॉयल्टी अच्छा अंते नन ला बांगसो थेंगपी पुथाक ना तुम कॉपी साइज के देंग पन थुक प न ल सो थेंगपी नि तुम ऑफिस पन प सिजरली स थेंग पेन सिस प अबेला सो गाड़ी बांगे माने ऑफेंस रिपोर्ट से मार प अबे डीएफओ सारफान नि तुम पटिनी प dongkam mukam pen wiki be karbiang long live